Salut tout le monde. Bon, aujourd'hui on est parti pour un petit 48 heures là, dans le sud de Mayenne avec le collègue Beu. Je pars le rejoindre et puis on vous retient au courant. Allez, c'est bon, Beu est arrivé, on peut y aller. Let's go. Ça y est, arrivé au poste, il n'y a plus qu'à. Ah, l'ami Benoît, on est installé. Il y a un poisson de sortie. Deuxième poisson. 5h30, 3 départs, 2 poissons, 13,5 kg, 8,7 kg et une touche ratée. Le collègue il fait la sieste. Allez. Troisième poisson. 7,4 kg.
Un autre poisson de la nuit. Quatrième poisson, 10 kg 500. « 7 kg 700. » Depuis les 24 heures que j'attendais. Ouais, c'est clair. Septième poisson. Allez. Nous allons autour des 7 kg, on l'a pas pesé. C'est lancé pour la dernière nuit. Dernier carat. Une petite journée. Tu fais quoi toi Benoît déjà? 3 poissons. 3 poissons pour le collègue. Et moi 1 poisson et une décroche. On va espérer mieux pour cette nuit. Petit esturgeon de la nuit. La relâche. Vas-y Benoît, lève-le un peu pour voir. Voilà. Magnifique. On le remet à l'eau, on le met pas en sac. Allez, la dernière nuit est faite. Les derniers 24 heures étaient pas très productifs, on va dire. 3 touches dans la nuit. Un esturgeon.
de 9 kg, une carpe qui est encore dans le sac de 13 kg et demi passé et une décroche. On va commencer à nettoyer, on va ranger tout ça et puis voilà. Dernier poisson de la session.